dobrze schowanie, ale dobrze jest. Smoki są chyba dobrze bronione. Ale mulki, no trochę słabo. Facet. I tak nie może być. Mulki na tym poziomie PH powinny być przynajmniej wszystkie już wkurzone. Na poziomie 6. Minimum na 5. Jeśli... Co to ma być? Facet. Polecam ci, żebyś ulepszał Archer Towery. A najlepiej Miss Towery. Podoba mi się twoja taktyka myślenia. Czyli już. Rush. Ale tak nie może być. No gościu. Ocenę, którą ci wystawię, to będzie... Drugi kolega turnieju o to prosił. Jest na Maldycha. Jeszcze nie patrzyłem na ich wioski. No to wygląda. To jest wszystko powoli. I to bardzo mi się bardzo podoba. Naprawdę, ulepszaj to. To musisz ulepszyć. Tu masz to. Cieszę się. TH bardzo dobrze skryte. A jeszcze najlepiej to mój lidery. Przesuń tu. Jeden tu. A ten drugi. Najlepiej to się spasuje. Tym, którą mogę ci na to wystawić, to będzie... No, takie 5,5. I teraz. To jest pytanie, kogo tutaj będziemy robić. Dobra, jak case'a. Dobra, Linux. 91 poziom. I tak. No stary. Ty dostaniesz taką ocenę, jakbyś powinien dostać. Ja ciebie losowo wybrałem. Ale widzę, że tutaj kto cię przebił. Widzę, że robi to ładnie. Dobrze kryte TH. Bardzo dobrze. Tesla na wysokim poziomie. Nie na najwyższym. Ale Archer trochę nisko. Leży po prostu. Ale jeszcze musisz tylko ulepszać. Jak masz próbę. 7 poziom. Naprawdę dobrze z tym jest, ale no, ocenię ci to na 9. 9? No 9 gościu. Kolejna osoba. Weźmiemy lidera. Serka. Weźmiemy go. On się do tego sami zgłaszał, ale nie podam potem link do tego filmu. I dobra. Co tu mogę o tym powiedzieć? Jest dobrze. Dobrze wylepszone trapy. Dobrze wylepszony barak. Nawet barak to jest dobrze. Dark spell budujesz? O, dobra. Eris, Water dopiero co? Pewnie drugi budujesz. Nie. Pierwszy? Nie, drugi. Dobra. Król trochę bardzo blisko. Jak ten poprzedni kolega, co on był. Ale to, że masz już TH dobrze bronione.
Ale wiesz co, ja bym tutaj sam z tym zrobił? Tower z wizami bliżej TH przesunął. Portery dobrze, że są w środku. A Castle Clash nie. Bo to... Czy tu zobaczę po podkach? Nie ma. No. I teraz tylko swój ocenię. Żebyście widzieli, jak to powinno wyglądać. To ma być dobrze schowane. To tutaj nie jestem w stanie jeszcze zarobić. Ale patrzcie. Jest tutaj jak kolby, to on będzie. Ale nic więcej. Naprawdę mamy niski poziom. Gubernura Shadera robię, bo mogę, podoba mi się. I co? I koniec.